الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tou louanz, tou tarif, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou le tawfik, pe donn nou lokazion pou nou reyni dan so lakaz, pou nou ekout kelke parol de din e pou nou akonplir la salat al-Jum'a. Mes chers frères, alhamdulillah, kouma nou tou kone, nou dan le mwa de Dhul Qa'da. E dan kelke zour, dan enn de semenn ankor, nou pou rant dan le mwa de Zil Hijja. E dan le mwa de Zil Hijja, kouma nou kone, ena de gran ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fixe so bann zour pou ki mousalman li kapav fer sa ibadat la. Enn, se le ibadat de Hajj, ki nou fer li inikman apartir 8em Zil Hijja ziska 12em Zil Hijja. Enn dimoun li pa kapav fer Hajj andeor sa sink dat la. E kouma nou kone, alhamdulillah, atraver lemond, ena boukou, boukou bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala pou apel zot dan so darbar, dan so lakaz, dan Baytullah, e zot pou al fer Hajj. E deziem, se le ibadat de Qurbani. Qurbani osi, mes chers frères, se enn ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fixe li dan le mwa de Zil Hijja, le 10e, le 11e e le 12e Zil Hijja. Sa trwa zour la, se trwa zour de Qurbani. Enn dimoun li pa kapav fer Qurbani andeor sa trwa zour la. Wi, li kapav koup enn zanimo, li fer halal, pou li gagn laviann halal pou li manze. Sa pandan tout lane, enn dimoun li kapav fer. Me ibadat de Qurbani, se li inikman dan le mwa de Zil Hijja, apartir le 10e, 11e e 12e Zil Hijja. Donk, kouma sa ibadat la, li pe aprose, li pe vini, nou get enn ti kou konsernan kelke bann masla ki inportan pou ki sakenn parmi nou, nou bizin kone depi aster la mem. Koumsa nou kone nou bizin fer Qurbani, kouma nou pou fer, eski li wajib lor mwa, eski li pa wajib lor mwa, avek ki kalite zanimo nou bizin fer, parski depi aster la mem, enn dimoun, li fer so preparasion, li al rod so zanimo pou li fer Qurbani. Donk, nou pou get enn tigit bann masla an bref, ki inportan pou ki nou kone, nou bizin kone depi aster la mem. Premierman, mes chers frères, nou get lemo qurbani, ki vedir? Qurbani, literalman, vedir enn aksion pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Sa, literalman, qurbani vedir enn aksion pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Me teknikman, kan nou gete dan shariat, kan nou pe dir qurbani, teknikman, qurbani ki vedir sakrifie enn zanimo pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sakrifie enn zanimo pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa se definision de qurbani. Kan dimoun li dir mo pe fer qurbani, ki vedir li pe sakrifie enn zanimo pou Allah subhanahu wa ta'ala. E qurbani, mes chers frères, se enn sunna de Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam. Se sunna de nou papa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nou pa pou rant an detay, nou tou kone ki atraver enn rev, Allah subhanahu wa ta'ala ti ordonn Ibrahim alayhi salam pou fer zabah so garson. Donk, sete enn lord de Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala, biensir, li pa ti ena okenn lintansion pou fer zabah enn zenn garson, sete inikman enn tes ki Allah subhanahu wa ta'ala ti pe fer avek Ibrahim alayhi salam, e li finn aksepte, so garson osi finn aksepte, Ibrahim alayhi salam ek so garson finn pas sa tes la. Se a se moman la mem, depi dan Jannat, Allah Ta'ala finn anvway enn mouton e Ibrahim alayhi salam finn fer zabah sa mouton la. Donk, se sa sunna la mem ki Nabi sallallahu alayhi wa sallam, dan so ummat, li finn fer sa vinn enn ibadat ki sakenn bann mousalman, kan ariv sa trwa zour la, alor bizin fer qurbani. Donk, qurbani li enn lord, li wajib lor selwi ki bizin fer qurbani, selwi ki ena lemwayin, nou pou explike la, li wajib. Kouma li vinn wajib? Se Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn lord. Dan hadith ki trouv dan Ibn Majah, Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "ضحوا، ضحوا, fer qurbani. فإنها سنة أبيكم إبراهيم." Parski qurbani, se enn sunna de zot papa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Donk, kan Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ouswa dan Quran, kan Allah subhanahu wa ta'ala li donn enn lord, alor sa lord la, swa li pou faraz, swa li pou wajib. Donk, kan Nabi sallallahu alayhi wa sallam dan hadith finn donn enn lord, "ضحوا", fer qurbani, alor bann oulama, bann muhaddithin finn dir ki pou fer qurbani, pou selwi ki ena mwayin, li wajib, li presk obligatwar. Wajib, se enn nivo anba faraz. Faraz se obligatwar, enn nivo anba li se wajib, wajib se presk obligatwar. E Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li finn mem donn warning pou bann ki ena lemwayin e zot pa fer qurbani. Dan hadith ki trouv dan Ibn Majah, Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "من لم يضح فلا يقربن مصلانا." Selwi ki pa'nn fer qurbani, alor ki li pa apros avek nou musalla, avek nou idgah, avek nou masjid. Selwi ki pa'nn fer qurbani, li bizin pa apros avek nou idgah. Vedir plito pa vinn namaz Eid, pa vini mem namaz Eid. Ou pa'nn fer qurbani, be pa vinn namaz Eid. Sa kalite la, li grav pou enn dimoun ki ena mwayin, me li pa fer qurbani. Donk, mes chers frères, si nou ena lemwayin, qurbani li wajib lor nou, alor se nou devwar anver Allah ek so Rasoul pou ki nou fer qurbani. E qurbani, so profi, ki sawab enn dimoun li gagne, ki rekonpans enn dimoun li gagne kan li fer qurbani. Dan hadis ki trouv dan Tirmizi, Bann konpagnon finn demann Nabi sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoul-Allah, qurbani ki ete sa?" Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, finn dir, "Sa se sunnat de zot papa Ibrahim alayhi salatu wassalam." Bann sahaba finn redemande, "Ya Rasoul-Allah, be ki nou pou gagne atraver qurbani? Kan nou fer qurbani, be ki nou pou gagne?" Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Pou sak pwal lor lekor de sa zanimo la, zot pou gagn enn rekonpans. Pou sak pwal, enn rekonpans." Lakestion, mes chers frères, eski nou kapav konte lor enn zanimo komie pwal ena? Panse komie, pa kone komie milie e de milie e de milie de pwal ena lor enn zanimo, e pou sak pwal, Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe dir li gagn enn rekonpans. Bann sahaba radiyallahu anhum, zot finn redemande ankor, "Ya Rasoul-Allah, be lalenn, si enn mouton, li pena pwal, li ena lalenn lor li. Be si enn dimoun li fer qurbani de enn mouton, ki li gagne?" Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, finn dir, "Pou sak brin de lalenn, li gagn enn rekonpans." Donk, kan enn dimoun li fer qurbani, mes chers frères, sa kantite rekonpans la, Allah subhanahu wa ta'ala donn li. Dan lot hadith, Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn mansione ki le jour du jugement, sa zanimo la, li pou vini avek so korn, avek so lapat, avek so antie, kouma dir, pou pez sa zanimo la. Pou pez sa zanimo la, antan ke pou donn sa dimoun la so rekonpans. E Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki avan sa zanimo la so disan li tous later, kan pe fer zabah sa zanimo la, avan so disan li tous later, Allah subhanahu wa ta'ala li fini aksepte sa dimoun la so qurban. Donk, rekonpans osi, mes chers frères, kan dimoun li pou fer qurbani, li pou gagn so rekonpans, pena dout ladan. Donk, selwi ki qurbani li wajib lor li, alor li kapav pran so prekosion depi aster la pou li al fer so qurbani. E lor kisannla qurbani li wajib? Ki dimoun ki bizin fer qurbani kan ariv 10em, 11em e 12em Zilhijja? Premierman, sa dimoun la, li bizin enn mousalman. Li bizin ena iman. Lor enn non-mousalman, qurbani pena. Dezieman, sa dimoun la, li bizin mazer. Mazer, biensir, dapre shariat. Pa mazer 18 an, 21 an, non. Dapre shariat, sa dimoun la, li bizin mazer. Si li enn miner, mem li ena boukou kas, qurbani pa wajib lor li. Sa dimoun la, li bizin Sintespri. So lespri bizin bon. Si enn dimoun ki so lespri pa bon, li fou, li fol, alor qurbani pa wajib lor li, mem li ena boukou larzan. Sa dimoun la, li bizin enn muqim, ki vedir li bizin pa enn vwayazer. Si li enn vwayazer, li dan vwayaz pandan sa trwa zour la, qurbani pa wajib lor li. Li bizin enn muqim, vedir li bizin swa li dan so landrwa, ouswa li'nn vwayaze, li'nn al dan enn lot plas, me li pe res plis ki 15 zour dan sa plas la. Donk, li pa pou konsidere kom enn vwayazer, kom enn musafir, li pou konsidere kom enn muqim, si li pe res plis ki 15 zour dan sa plas kot li'nn ale la. Donk, lor enn muqim, qurbani li wajib, sinon, si li enn musafir, enn vwayazer, qurbani pa wajib. E sinkiem, mes chers frères, fodre sa dimoun la, li ena nisab, fodre li posed nisab. E posed nisab, se dan sa trwa zour la. Li pa bizin atann enn an, parey kouma kan li bizin tir zakat. Li atann sa larzan la fer enn an, apre sa, si li ena nisab, lerla li tir zakat. Non. Pou qurbani, li pa koumsa. Enn dimoun, li kapav, lavey qurbani, li pena kas. Li ena zis enn 5000, 10000 roupi dan so pos. Samem tou li ena. Me zour qurbani, le 10em Zilhijja, li finn gagn enn gro som larzan, li finn gagn plis ki 50000 roupi. Qurbani pou wajib lor sa dimoun la, parski li ena nisab dan sa trwa zour de qurbani la. E nisab, nou ti explike dan lemwa de Ramadan ki li ete sa. Nisab se enn dimoun, apart so bann nesesite, so bann linz, so loto, so lakaz, so bann vesel, so lakwizinn, frizider, tou sa bann nesesite la, apart sa, apart sa, si li ena lasom, e apart so det ki li ena pandan enn an, so det ki li ena, li bizin ranbourse, sa osi li retir li. Si li ena lasom de 49 000 roupi, dan ninport ki form, li kapav dan kas likid, ouswa li kapav dan bann espes, bann kiksoz ki li ena anplis. So valer li ariv 49 000 roupi, sa dimoun la, li ena nisab. Si apart so bann nesesite, apart li'nn retir so det, li pena sa larzan la, li mwins, li ena zis 20 000, 15 000 li ena, 20 000 li ena. Lerla li pena nisab, lerla kourbani pa pou wajib lor li. Donk, kourbani wajib lor enn dimoun ki ena sink kondision. Premie, li bizin mizilman. Deziem, li bizin mazer. Trwaziem, li bizin Sintespri. Katriem, li bizin enn muqim, li bizin pa enn vwayazer. E sinkiem, li bizin ena nisab dan sa trwa zour de kourbani la. Si li ena, si sa sink kondision la aplike lor enn dimoun, alor sa dimoun la kourbani wajib lor li. Enn lot masla ki bien inportan, se ki dan enn fami, sakenn bizin gete si li ena nisab. Si papa la ena nisab, kourbani wajib lor papa la. Si mama la ena nisab, li osi, li ena bizou, kourbani wajib lor mama la osi. Si ena zanfan ki gran, ki mazer, ena de zanfan, zot osi zot ena nisab, zot ena larzan, kourbani pou wajib lor toulede zanfan. Ki vedir si enn fami, li ena kat dimoun ladan, mama, papa ek de zanfan, zanfan ki mazer, e toule kat dimoun ena nisab, ki vedir toule kat bizin fer kourbani. Li pa kouma nou pe tande, ena enn de kout nou pe tande ki enn kourbani li sifi pou enn fami antie. Non, li pa koumsa, mes chers frères. Sakenn, sak dimoun dan lafami ki ena nisab, alor li bizin fer so kourbani. E kan nou fer kourbani, par exanp, nou pran enn bef, ena set par, nou kone, dan sa bef la, sa set par la, li bizin swa kourbani ouswa akika. Lezot lintansion pa kapav vinn ansam. Si enn dimoun inn fer enn lot lintansion ansam ek kourbani ek akika, li'nn fer enn lot lintansion pou enn par dan enn bef, sa bef la an antie, kourbani la pa pou konte. Donk, li bizin swa zis kourbani, ouswa si enn dimoun pa'nn fer akika kan li ti tipti, li anvi fer asterla, li kapav fer li dan enn sel bef ansam avek so kourbani, enn par kourbani, enn par akika. Ouswa si enn dimoun inn gagn ti bebe asterla dan lepok de kourbani, e li pe bizin fer akika, li kapav fer li dan enn bef kot ena set par, li pran enn par kourbani e enn par akika si li enn tifi, ouswa de par akika si li enn garson. Donk sa, mazinn sa bien, se zis kourbani ek akika ki kapav fer dan plizier par ki ena dan enn bef. Lezot lintansion bizin pena. E kourbani, mes chers frères, pena okenn alternatif pou kourbani. Enn dimoun pa kapav dir, "Be, kot mo pou al rod enn zanimo, kot mo pou al koup enn zanimo, pou al fer zaba, pou fer dezord dan lakour, pou fer isi, pou fer laba. Be, les mo pran sa larzan la, komie enn zanimo koute? Enn kabri, komie li koute? 10 000, 15 000, e mo pran 15 000 roupi la, mo donn sa enn dimoun pov. Avek lintansion kourbani." Non, mes chers frères, dan shariat, pena sa. Kourbani, ou bizin fer zabah sa zanimo la mem. Ou bizin fer zabah sa zanimo la mem. Wi, si arive enn dimoun, kourbani ti faraz lor li. Li pa'nn fer so kourbani, li pa ti kone, trwa zour la inn fini pase, lerla ki li al kone, enn dimoun dir li, "Non, be kourbani wajib lor twa, to ena nisab, to ti bizin fer kourbani." Li pa'nn fer, trwa zour inn fini pase, asterla pa pou kapav al fer kourbani. Lerla pou sa dimoun la, li pran sa valer kourbani ki li ti bizin fer la, li donn sa enn dimoun pov. Li pa pou konsidere kom kourbani, non. Li pa pou konsidere kom kourbani, me akoz ki li pa'nn fer, se enn konpansasion ki li pe done, li bizin donn sa larzan la, so valer, enn dimoun pov. Si enn misie anvi fer kourbani pou so madam, li permet avek permision so madam. Si misie la osi ena nisab, li bizin fer so kourbani. Si madam la ena nisab, madam la bizin fer so kourbani. Me si misie la pi anvi fer pou madam la, lerla li demann li so permision, madam la donn li permision, lerla li kapav fer pou li ek so madam toulede. Donk sa se kelke bann masla ki mo'nn explike, ki ti bien inportan pou nou konn li depi aster la mem, pou ki nou kapav prepar nou pou nou kourbani. E bann zanimo de kourbani, mo krwar nou deza kone, bann ti zanimo kouma kabri, mouton, bouk, sa li bizin ena 1 an minimum. Si enn mouton, li ena 6 mwa ou plis, me li gro, li parey kouma enn kabri, enn mouton ki ena 1 an, lerla kapav fer kourbani avek sa mouton la. Me sa li aplike zis pou mouton. Li pa aplike pou kabri, li pa aplike pou bouk, li pa aplike pou bef, li pa aplike pou vas, li aplike zis pou mouton. Sa pou bann ti zanimo. Bann gro zanimo kouma bef, toro, vas, bizin ena minimum 2 an. E bann samo, chamel, li bizin ena minimum 5 an. E kouma nou kone, plizier lane nou gagn sa problem la o nivo toro, bef, kot nou dir, kan dir ena 2 an, me apre kan fer kourbani, al trouve ki sa bef la, sa toro la, li pa ti ena 2 an. Me sa, mes chers frères, sakenn bizin pran so responsabilite. Ou pa kapav dir, mo'nn aste sa bef la avek intel, mo'nn demann li, li'nn dir, wi, wi, ena 2 an sa. Si ena 2 an, ha. Ou asiz koumsa mem, kan ou al fer ou kourbani, ou trouve bef la pa ti ena 2 an, kone ou kourbani pa'nn konte. Ou pou responsab.